Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 19 tarík Januari 2025. Aijjar hóboror surhí. Mog bagi dhaiyór dómki Rohingya ókkolore thiañ foicá dibor. Malaysia Brunaike toiyari Bormar mamala hól goríbar kucíc. Mog bagi dhaiyór modot Rakhine Rohingyar conimor luksanor mukabela. Indiyar military councilor tottaluk aikká bosóre torki goríbor. Qatar Israelor toiyari Folostin Gaza larái bon goríbar razir bútor elan. HRW-r enzam Bormar military kún hórabi zulum luksan. Amerikanar hókumotor toiyari TikTok bon goríbar elan. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modde héndilla military councilotte Mog bagi dhaiyór larái dormiyanor modde military torfóttun rasta de ful ókkol báñgi suri guri guri félai de ínore wafes bañdí ór gore zaibolla buli Mog bagi dhai Rakhine Army torfóttun Maungdaw cóoror modde Rohingya ókkolore fara zimmadar banai di de ítara 50 zonor uore foijjonto dhakiyena mocora goijjé de íbar modde Borma thiañ 1000 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolottún thiañ tuliyera fulin bandonor modde modot gorí zaibolla buli Mog bagi dhaiyór torfóttun Rohingyar hañsé aros goijjé, thiañ ín hámaka tuli diya foribó hoiyé de híyanor fuañtira. Ehón Arakan State Maungdawr modde asé de Rohingya ókkolor mal doulot beggín hári zaiyena refugee halotor modde asé de hítarattún thiañ ín donor modde bicí muckil halotor modde mukabela gorí za foribó de héndilla Rohingya ókkole ferecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé. Héndilla Maungdawr bútore mru hoóde kom héndilla 90 zonor uore foijjonto Mog bagiye bolazuri dóri loi zaiyena hátiyaror training de héndilla yó asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. ASEAN decór bútore soledde Bormar ferecanir mamalare zoldi hól gorí zaibolla 2025-or modde ASEAN-or sodar hísafe Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun zimma loiyona ham gorí zaibo de híyanor fuañtiyona. Héndilla Malaysiar Langkawi International Convention Center-or modde boithokot mocora goijjé de íbar modde tinnán decór ASEAN-or foreign minister torfóttun zoldi Bormar bútore cánti democracy te decótte saádde héndilla hókumot boni aibólla buli tinnán decór foreign minister loi mocora goijjé de. Ér bútore Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor foreign minister Muhammad Hassan de, Brunaikor Prime Minister Hassanal Bolkiar hókumotor foreign minister Muhammad Yusuf de, Thailandor Prime Minister Mrs Shinawatra hókumotor foreign minister Maris loiyena mocora goijjé de yiánor fuañtira. Héndilla tinnán dec mili zoldi hól goríbolla de, Bormar bútore cánti aibólla de, kún hórabi soledde zulumore bon goríbolla de, ASEAN-or fañssán corotor uore diyan diyona kucíc gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar report. Myanmar Arakan State Mog bagi dhaiyór torfóttun kobza gorí rakkíl de Rambe Cawnima hoóde fara híyanot military torfóttun honó larái sára hawai jahaz loi hámla goríyona héndilla 50 zonor uore foijjonto Rakhine de Rohingya de 500-or uore foijjonto gór ókkol zali furi sái gorí félai de. Héndilla Rohingya de Rakhine bicí hána finare tokolifor halotor modde asé de hítarare Mog bagi dhaiyór torfóttun zaiyona soledde héndilla zorurot lagedde sisor uore modot gorí aiccé buli yó Mog bagi dhaiyór torfóttun elan goijjé de híyanor fuañtira. Cawnima hoóde fara híyanor modde bicí Rohingya bicí ferecanit asé de híyanor fuañtira. ARSA-r torfóttun aikká fomode din bodin larái halot hóraf ói aiyér de híyanor fuañtira Rohingya ókkolottún nela gola goitté hána fina loi bicí duk far buli yó aikká for bútottin ferecanir sáñte Arkan Times-or modde report goijjé. Muúmikká aikká for halot bicí hóraf ói zaibo de híyanor modde Rohingya ókkolottún jan bason bicí muckil halotor modde mukabela gorá foribó de héndilla asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Indian Prime Minister Modi hókumote de Myanmar Military Council or toitte President Min Aung Hlaing or hókumot loi miliyena Aikkafor modé Indiyar hókumotor dhaiyór embassador uggúa muúmikká aikkafor modé ham horos goríbolla de Indiyar de héndilla Bormar military loi miliyóna project ókkol bañdíbo de héndilla hálot loiyóna Indiyar dhaiyí uggúa aikkafot foóñsai de din íbar modé Mog bagir dhaiyír torfóttuno larái soledde yíanor fuáñtina. Héndilla Mog bagir dhaiyé aikkafor modé hámla gorédde óile duniyair torfóttun Mog bagi hóde dhaiyí íbaré hóraf maincór dhaiyí hísafe elan gorí zaibolla buli militaryye kucíc gorér buliyó Mogor dhaiyór siyasi ókkole sinta gorédde yíanor fuáñtina. Aikkafor hálot din bodin hóraf ói aiyédde híbar modé Indiyar loi de Bormar military loi taalukot gorédde íba siyasi torof loiyóna aikkafor modé hámla gorí nofarde héndilla torika Indiyare aní rakédde héndilla nozoriya dehá zar buliyó muúmikká Mogor dhaiyé elan goríleyó muúmikká militaryre hótom gorí zaibolla buli aikkafor modé noziriya notiya hámla gorí aibór asé buliyó Mog bagi ókkole elan gorér. Yían óiye de Myanmar BBC report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Qataror hókumotor Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thanir torfóttun roibar 20 tarikor dinor modé Israelor de Folostin Gazar Hamasor dhaiyí loi larái bon gorí zaibolla razir ubbot ham horos goríbor uore Qataror torfóttun elan goijjé de yíanor fuáñtiyóna muúmikká duniyar dhaiyír bútore laráir ferecani nobonibólla, muúmikká cánti boni aibólla de Israelor torfóttun Folostin Gaza de Folostin ókkolore ziyólor modé bon gorí raikké de híinore ezzon nooriya beggín eri dibolla de héndilla Hamasor torfóttun bon gorí raikké de Israelor decóitta ókkolore eri dibolla duniyar dhaiyír bútore cántir torof gorí ham gorí zaibolla Folostin Gazare wafes bañdíbolla buli US dollar 18 biliyonor uore foijjonto lagibo buliyó UN or torfóttun elan goijjé de yíanor fuáñtina. Héndilla Israelor torfóttun Folostin Gazar modé hámla goijjé de íbar modé 2 lakor uore foijjonto gór duar báñgi suri luksán óiyena. Héndilla beca beci manúic ókkol moriyena. Héndilla 45,000 uore foijjonto decóitta ókkolor Folostin Gazar maincór zan ókkol hári giyói de asé buliyó UN or torfóttun elan goijjé. Muúmikká larái fosad noóibolla buli cántir torof milamici gorí Amerika de Qatar de héndilla Middle East loi kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yían óiye de US Arab report. HRW Human Rights Watch or Director Mrs Pearson or torfóttun Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor dhaiyí laráittu hári zargói kessú cóor ókkol hátiyar dóijje dhaiyór kobzar modé foóñsi zargói de híinore military torfóttun wafes hásil gorí nofarileyó muúmikká zaga híinor modé decóittare forók nogorí beca beci háwai jáaz loi plane loiyóna hámla gorí aiyédde íbat beca beci mara dára kún gorá fara fura diya ódor baára kisímor zulúm ókkol kanunor hélafor baára gorí aiyér buliyó HRW torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de yíanor fuáñtina. Zaga ókkol hári zargói de híinor uore military ye plane loi hámla gorédde yíanot decóitta de Rohingya de Rakhine de héndilla Arkanor bútore de Bormar decór agagura beci zulúm gorí aiyédde yíanoré duniyar torfóttu diyan diyóna military ye bekanuni hámla gorédde híinore rukíbolla de action loibolla buli HRW torfóttun military r uore hosúrbon diyóna aros goijjé. Yían óiye de HRW report. US President Joe Biden or hókumote de Americanor Supreme Court ot Parliament adalotor torfóttun TikTok app hóde íbaré Americanor modé bon gorí zaibolla kanun uggúa fas goijjé de yíanor fuáñtiyóna. Héndilla TikTok hóde íbaré Americanor hókumotoré nobesedde óile muúmikká mojburor sáñte TikTokoré fura Americanor modé ban gorá zaibo buliyó héndilla Supreme Court or torfóttun mabala yíanoré dóri táikke de yíanor fuáñtiyóna. Héndilla TikTok app or zoriya iskuliya fuain edde, gura fuain edde, héndilla maa baf ókkololla beci luksana hálotor modé mukabala gorá foredde yíanor fuáñtiyóna. TikTok hóde íba Chainar kompani loi link asé de hálot loiyóna. Héndilla Americanor hókumote TikTok hóde íbaré nobesedde óile kanuni torof action loiyóna ban goríbo de héndilla elan goijjé de yíanor fuáñtiyóna. Héndilla 20 tarik roibar din TikTok bon gorá zaibo né nozaibo yían fáisala fúnai zaibor asé buliyó hoiyé. Héndilla Americanor modé 20 tarikor modé US President Donald Trump duibaror power hísabe zimma loibo de híbar modé Donald Trump e TikTok thékore bonno goríbolla bóli kucíc gorí aileyó añára ikán Supreme Court or adalot torfóttun gosíl óiye dé hálot loiram TikTokore bon gorá zaibou dé héndilla kanun uggúa boni aiccé. Yián óiye dé US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.